pijar benglong pelangti dak towar krong ti along pini arni antala dak monsam nonamat avelang kusi iknang kokwa tema nonang tum thegiklong lo ladak aning kipung araratum halapunat dolong hapu parai jam ti pijar election nangji mate hala dak pijar long ke do kebe ketia tuma pan ahem ki freedom ji apansi alang nitum dam lo tebon sitame raikoma saikia tum monsam ke do ji apan pora halapu papadam long le darlo la siladak aning kipung arada tuma bangke dak aning ke pejang kwason siladak la nani tum thegiklong lo ladak dak 0 point along sialang litum lahai hui ormu ka phalang no ke war lahai asai kedeng kon doi koglo setame kate songa bangke ahok lo pijar effect nang ji la bangso kate songa bangke la so sentiment la bangso ning kipung bangke melo setame methang akhelong methang lason lotan da kana hok bangke methang angbong si dokok ji la si ilitum nilitum haladak unan pen adung pen nang itu mapana paklang pon policy isilelang dam pulo tangte dak leaders atum sitame un angpen ke monsam ke padoji apanalang litum bori pon lo tebon sitame un der lo lang litum unan pen ke leaders atum bori pon bomlo sita dak loving pen ke bang araratum sitame ladak hormu hortar kapalang no la pen dak dukana hem kapalang no la sonsi litum ke tek pon long dei klo la si video journalist nililong merlong pro nililong do nalitum pan nang paklang pon policy alang litum keceng sia ke manga bangke pijar along le along ke pijar along le along ke do mate ada ke deke tia aswa hem dam si haladak me ke kai dam ji la kuson si alang litum ka sik do pon lo apena litum la pura teglong ta de la na pen raikom asai kia tum sitame ladak monsam ke banji afan raikom asai ki tum sitame dang na pate bok ek bom lo lapen lapunat kache songara tum sitame dak konom bom la si adak le punon karbia tuma kache song la ke pijar election nangji pula si insam jin pen kache song pen ta adar sai sitame tun ponji la so bang le tum abang kutin sitame neng kache bi pon si kemi tata ladak non labang so situation abang me pik pada son sidola sinali tuma pan non video journalist merlong ro nali tuma pan ladak kopia situation malahai nali tuma pan napaklang konik bompo ladak lapen ladak langtam pelotang te labang so non keroni 0 point labang ke 0 point nama pijar along le kali ladak abang ke setamit ladak lapen ke kebe ke cia kulap det kali karbia tuma kulap sesamedo labang so akate song ajo ne ladak methan karbia tuma kulap setame ka hingo ponang dokok lo lapen ase Ilitum along rialong lapuson ilitum along rialong lapuson agak song abang ke ko amsi ilitum pan ali doji mala bang ilitum nona mat kangta putekte derlo tema ilitum kelang dam tweak nang dia bang ke dak pijar election nang ji pusi kate song lapen tolafet sitame asam sarkar pen sitame dak minister ronuch pegu sitame dak bang pen dak jasomet bang ke kacing ki kacetan padupono lapen alang litum dak lam chak pipon lo dak election rek popula pen monsam ke doje pan sitame ka tuning ri padupono te bon sitame dak kace song ara tuma bang ke labang so Kapenan itum sagiglong no dak monsam ka pedoji apan raikom asai kia tum sitame dak wangik momon nal tum apaklang konpo
เราthay đi bố đi mà nói có một cái rồi đi thắng đi là Philippines em mất thì thắng đi
दुकान में और लाभ प्लान तो फाइनल लाभ कार्बिना मुझे देखो लाभ के कार्बिना para bola no lagi aku kalau dalam mati kau aku kalau dalam malah puji itu dulu aku parasi lah 0 point ya lah aku tu kan dalam puji lo lah tolong lalu dak un ampen ke ladak kacesong aradatum ladak dake jongsi cethanam protante pijar kalila si dak un ampen bangke monsam koson pensi kapadoji mala bangali tum kapoi akinang sotlo athema ladak itu meaning ki pungpen asai ke klempen kalila pen PGR eviction nangji pusa kacesong ladak kulat eviction kali mate ladak hormu hotar kapalang no lapukalia posi alang litum aphan litum dak thegi ponlong la dak litum aphan video journalist nang litum aphan paklang pon pola dak hormu hotar kaplang no pen chenglok nonanta ladak monsam aweklang sitame labangso monsam ke padu ponji aphan si kacesong akenang sot lalu aning kipung arada tum dak Plapjin pen ladak monsam kapadoji aphan dak administration atum pen ladak kacesong atum na monsam kapadoji aphan kapoi pon kenan sotwa athema pi ponna plotan ladak kopia porosi kopi si ladak situation dalam jimapo kopi andeng si dak lejinela non mathangka putin sepin no sitame on anak pena bangke ladak non son kacesong dak leaders atuma bangke monsam ke banja pansi polilo te bon sitame banso amon sama bang ke banja pan non mat sapso akase sagmate kacesong akatora dolam sitame PGR election ja pan pura government kan sitame ta response koro lapen tetap tora bada sitame asam minister lo ala ronuch pegu sitame dak choche junja kacesong along bang pensi alang nitum sitame ladak singki ke tan pada pomala pen apuna bang isiklan nam nang bang ke Raikom asaiki atum pusitame labor chungri bang tala tuma phan ke khang duna sai bang nil tum thek kon long le
Situation na bang inuwasan si ketek konong dolo na si administration at mapanil kunan patubokon po padak na
Lalu ladak leader setum mate songja por tumabang ladak monsam ke banja pan penang anak kapor itu lo tebon kami dak song arada tumbang aning ki pungajok ladak penang anak kula ladak keroni cariali mate 0 point long kido hormu hotel halang no era santinil tum kete konong dolo lasi unam pendak administration atum la monsam ke banja pan kapor ipon akenang sori klo tema kusona por si kopia por si ladak kupi situation si create dilo ne mate dak kisung ke position ne thangka sekia santi dolo lasi isi pen langgam potante la tum akemanga bang ke dak dolong hapu parai ram si pijar lang ke do ke de ke atum hema ritche lang ni tum ki freedom je pan kapori lo tabang si tame la raiko ma sai ke to mon kam pa do je pan por hala pu dolong hapu parai pick up long le dada job nang ke pan no son si ada pen bang gupsi lang ni tum dak non hormu hotel kaplang no from lo ko la si karben long otomatis son sila panatan government atum labangso atas song monsam ko ana porti ban thegi mala penda video setu silang dam ko tangte ini tuma ke song kebe ke tia so pawan punanji puber la kebe ke tia so tuma phan non malam ke la jasemet bangke dagla voter amen correction apen voter amen ka se thap lai sai do bom lo lai voter list long se bangke be ke tia so tuma phan illegal flatter tuma phan voter list long amen ka pabe dia phan pura alang ni tumhala genuine kalima kelang mahala haisi ini tum kelang juna kenang sok kami la puson ka te song pen ke methanga habar methang long mati akan hok la ke jokobji napen ke long ri ajoinia lang ni ke te song la so sentiment bang ke suru pon lo te bon se tami monsam pen le te song pon son te anso se aldi te pon di puta penangam ke te kere atum ka te tan pa po Lagi sungkrung ko.
Oh, komeang tang tu ke poino takut. Awalnya Messi thorong lo, aku tak Messi thorong lo yo. Karendo. Ladak temo karendo yo, karendo lo lagi. Lagi bonon sana ehem gelas goi thoe ehem sih kai lap kuli tongke masuk lama kon kali mati to be bila to bijar macam tu ibo bila na pansa itu mana nang theng rongoi theng dan jual theng kuri bila nak theng ni nang theng ni to man to hala putih tu putih belum le ha bijar macam tu problem ko bila itu mehem kai me thang khai hem sentimen ang tuma teng itu sentimen lo sentimen dalam mati ka anda sabtu mendar teki bicara ni mandi hala pumat ko itu na kalau चार्जू चे था लदा का की बात तुम है माने जो का प्रॉब्लम के कम दे बेलो बीजीआर पेन मत को बीजीआर नो ने खाए मांग दी तो फोन धरा फोन lalu badu atumne ladak ke songlong bang kami methanga kana hok dar sai bang claim clear dia fansi kadowe fansi kami dak kecirok tok mata dak leader setum kecun ini pada ponna thema methang along rialong methanga hor mujong si ceplang nurong pelotang telake kana hok tetan pola penali tum theklong lo ladak lapuke lake koka kedam atwar lo koka kedam atwar long lason si ladak hardware atum akulat lapen kapre akulat sita me kai apen si ladang nali tum amhi toklong tekmonik long lo lasi lapusona bang ke ili tum etesong sabsa katikuk dokok ji puisi langdam me lapen administration atum prabdin pen jong sila bangso monsam ki ban ji si fan claim clay je song lang putang te nona poran ili tum kangsam je fan sabso akatora dokok lang asono lasi un am pen ke product administration ma atum sita me administration atum sita me lada kapang samje fan claim ponte messenger lapen silang dama bang ke Keyang bong mate keyang bong komane akhe phamsi kapasung nangji la pokali dak sita dak PGR along nelong kedo atoma phamsi eviction nangji po akache songalong sita me pini ani an bangke
lasonsi penan kurcho dura sonsi nang plang delo mate nang man delo lasi nili tu monan pena dak situation ko pipi ko sonson manali tu fan puthot anga paklang konthoi ge fan bori pone ko Dari tulang ya, air tulang. Lagi kamera nak apa? chok lalo dak non fire brigade atum nangle ket lo fire brigade atum non dak non hatsi na kele lang lasi fire brigade atum nangle lo la dak amni ke kai pon aswan so amni ke kai kapan sampon ji apan mate kapan so amni ke pon ja pan fire brigade atum nangle ket lo lasi non ne pon pola pen DGP si tamela dak do DGP abang dak ke so atuma pan oman ne kam sela so ta ka ching DGP pan ke dang pe ni na One ignore the Maju kini ini jak disini deh. Kalau jak disini tuh hakatnya. Apa itu sama di bisa sini. Ôi, không đi bằng ơi. Con cho này đi rồi, đi rồi. Đi rồi, đi rồi, đi rồi. Đi rồi. सर आप मेरे को दिखा दो ओए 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 यहाँ
फेसबुक फ्रेंड बोला तो मेरे को बोला दिखा दो सर, उधर से अगर कोई बिहारी नहीं है तो हम इधर से सब ठीक कर देगा और आके तुम लोग दुकान छोड़ दिया। ये सच बात करता है तू? बात तो नहीं, हल्ला करो। हल्ला करने से कुछ नहीं होगा बेटा।